I gotta convince myself I don't want it anymore. Hello, my name is เกตกมลเกตชัยทอง Hello, my name is รัตนาคุ้มสวัสดิ์ Hello, my name is วิสตาเฮงผล Hello, my name is ศิวิเชรางามดี Hello everyone, welcome to เชฟกระทะหรือ Channel สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราจะมาพบกับรายการเชฟกระทะหลึกค่ะ Today we are going to make stir-fry chicken with cashew nuts วันนี้นะคะเราก็ทำเมนูไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ Yay! Right. Next, we are going to Tesco Lotus Express to buy some ingredients. วันนี้นะคะเราก็จะไป Tesco Lotus กันนะคะเพื่อที่เราซื้อส่วนประกอบที่จะมาทำอาหารกันในวันนี้นะคะโอเคงั้นไปกันเลย To be young and in love in New York City. Do not know who I am, but still know that I'm good long as you're here with me. To be drunk and in love in New York City. Midnight into morning coffee, burning through the hours talking. Damn, I like me better when I'm with you. I like me better when I'm with you. I knew from the first time I stayed for a long time, 'cause I like me better when I'm with you. I don't know what it is, but I got that feeling. Waking up in this bed next to you, swear the room, yeah, got no ceiling. If we lay, let the day just pass us by. I might get to too much talking. I might have to tell you something. Damn, I like me better when I'm with you. I like me better when I'm with you. I knew from the first time I stayed for a long time, 'cause I like me better when I'm with you. Chicken breast 200 gram. อกไก่200 กรัม Half of red, green and yellow bell peppers. พริกหวานสีเขียว แดง และสีเหลืองอย่างละครึ่งลูก Half of onion. หัวหอมใหญ่ครึ่งลูก 2 tablespoons of sweet chilli sauce. ซอสพริกรสหวาน2 ช้อนโต๊ะ 2 tablespoons of ketchup. ซอสมะเขือเทศ2 ช้อนโต๊ะ 1 tablespoon of oil. น้ำมันพืช1 ช้อนโต๊ะ 1 tablespoon of oyster sauce. ซอสน้ำมันหอย1 ช้อนโต๊ะ 1 tablespoon of brown sugar. น้ำตาลทรายแดง1 ช้อนโต๊ะ Half cup of corn starch. แป้งข้าวโพด1 ถ้วยตวง Cashew nut 50 gram. ถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์50 กรัม 1 teaspoon of fish salt. น้ำปลา1 ช้อนชา Clean and slice the chicken breast and mix to the cornstarch as well. ล้างอกไก่ให้สะอาด จากนั้นหั่นไก่และผสมกับแป้งข้าวโพดให้เข้ากัน
Heat the oil on high heat and deep fry to golden. Done and leave it. ตั้งน้ำมันไฟแรง ทอดไก่จนกระทั่งเป็นสีเหลืองทอง จนสุกแล้วพักไว้ We love so fully, but I'm afraid to forget. I'll think of you when I fall asleep in my bed. You love so fully, such a spark of brilliance. Though it's hard to part ways, I'll keep you here with me. On and on we see there's something we don't know. You were my first love and I can't ever let you go. Thinking of all of our time in the soft breeze. Not a lot of love can withstand what we went through. You make me dream. Time flew so quickly. You touched me so deeply. I can't. 5 minutes later. Cut the red, green, and yellow bell peppers and onion into cubes and stir fry until it cooks. หั่นพริกหวานเขียว แดง และเหลือง หัวหอมใหญ่เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าผัดจนกระทั่งสุกAdd the ketchup, sweet chili sauce, oyster sauce, brown sugar, and fish sauce. Then stir fry as well. ใส่ซอสมะเขือเทศ ซอสพริกหวาน น้ำมันหอย น้ำตาล และน้ำปลาผัดลงไปให้เข้ากัน
Add fried chicken into the pan and mix together as well. Finally, add the cashew nuts and stir evenly. นำไก่ที่ทอดแล้วใส่ลงในกระทะที่ผัดผักไว้ และใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์คนให้เข้ากัน and then serve with cooked rice. Enjoy it! เสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ทานให้อร่อยนะคะ This is the end of our video. ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย and don't forget to like to share and subscribe บ๊ายบาย Shut up.